ما بخیردی تماشی کردوخه قدرگرانی از دونی برنامه خود شماره قلا کمارا کردستانی بکری کردان تاریخte بگومان تایی devleti o miri avan kerdi. Medi, Deysemi, Şeddadi, Mervani, Eyyubi, Miri ise Şirvan, Botan, Soran, Baban, Useyninan, Miyanini avanyanda bi. Seserrane desu nev u vistandı, dünyadı netevi devleti kevmiyay. Şaran destpe diyar kerdişe ameye xoy kert. Kurdanzi tayı hevildayışı kerdi. Hem vera İmparatoriya Osmani u hemzi vera İrani çend servedareti şibi. Xoverdayışı Kurdanê Rojhilatê Kurdistanê de bu taybetî komara Mahabadî wayîrê cayê avzêliya. Manî nuşteyê xwe de tenê bala roniyayîş û rijiyayîşê na komara bide. Yên o zanayênê ki şerê dinyayê didînî yûyê Elûla 1929 de bi herîşê Almanyayê vera Polanya dest pê kert. Şer vilayê xeylê welatan bî. Yêwiya Sovyetan, Amerika û İngilistanî mabênê xwe de hemkariyê kerdibê. Serra 1940 yêwî de hirî devletan erdê İranî sero serdestiya xwe hîra kerde. Hetekra Amerika û İngilistanî herranê başûrê İranî girût bî bidê bandora xwe hetekî bînîra yêwiya Sovyetan Vakurê İranî de aktif bî. Herema Mahabadî de aktivîteya nî hêzan Çin bî. Kurdê Rojhilatê Kurdistanî na rewşira feydedar bî û înan têşrîna verena 1940 didî de rêxistina bi namê Komelaya Ciwanê Kurd avan kerde. No wext yêwiya Sovyetan Mahabad de dest pê tayê xebatan kirdibê. Cigerayox Arhi Roosevelt diyar keno ki di ajanê yêwiya Sovyetan Abdullahov û Hacıyov ameyê Mahabad. Abdullahov tiya de dekevtu dîkanekê meyê Armeniyan. Dikan de raştê merdimekê o kincê herêmiyê Kurdan girewt bî pira amê. Merdim girêdayî komela bî. Nî pêvînayîş re dima Abdullahovî rêxistinê rey de têkilî viraştî. Na çarçeva de komeleka bi namê Komeleya Tekiliyanê Kulturî Kurd û Sovyetan Roniyayê. Yêwiya Sovyetan birastî îdarekarê komela zêde neezibnayene. Miyanê rêxistinê de serêkê êşîra Şîkakî, Emirhan Şerîfî, Emîr Esad, Karanî Ağa û Seyninan est bî. Herin danî porçeyan de îdarekaro hîna hunerin lazım bî. Nameyê Qazî Muhammedî no dem zaf şuxuliyene. Mahabad de merdimeko namdar bî. Babî êzî Qazî Alî zî semedê şarê xwe xeylê tekoşîn kerdibê. Qazî Muhammed hem şexsiyet û dîndar hem zî dadger bî. Jigerayox Roosevelt ano zivan ki îdareyê Sovyetî waşt Qazî Muhammed î birazayê ey Seyfî Qazî miyanê komela de za bigere. İdarekaranê ki major de nîşan dayê Qazî Muhammed newaştene. Çünkü o wayîrê kesayetê otoriterî bî. La peynî de Qazî Muhammed kewt miyanê partî. Komela rêxistina nim qanûnî bî. Nuştoxo Kurd Abdurrahman Qasımlo nûseno ku rixmo na rêxistinê miyanê girseyan de zaf ameyên hez kerdenê wayîrê awaniyeka organizasyonî nebî. Rojhilatê Kurdistanî hevcidarê rêxistineke wayîrê bernameyê siyasî û perspektîfê hîrayiya bî. Nî konteksî de Qazî Muhammedî însiyatif girevt xwedest û partiya newî pêşniyaz kerde. Nezdî se resîpiyanê Kurdan baştî dabîze. Tebaxa 2022 de Partiya Demokratîk ya Kurdistanê İranî Roniyayê. Endamê partî zafî komelara ameyene. Qazî Muhammed sereko yêwînê partî bî. Bernameyê partî heşt maddeyan ra viraziyayene. Tayî maddeyî deyra balkêşî. Misal maddeya yêwînê de nûsiyano ku şaro Kurdê İranî xebatanê xwe yê herêmî ganî bi xwe îdare bikero û miyanê sînoranê İranî de wayîrê heqê otonomî bibo. Maddeya dideyî de yên o vateneke ganî Kurdî wayîrê heqê perwerdeyê ziwanê dayîk bibe
û herranê Kurdan di ziwanê Kurdî ziwan û fermî bibo. Maddeya çarînê de nûsiyeno ki ganî wezîfedarê devletê miyanê şarê herêma di berê wê çînîtene. Maddeya pancînê mabêne dewûç û agayan de peymanekê formûlîkena. Ganî na peymanekê hem amayê xwe dewûcan hem jî agayan garantî bikera. Bernameyê partî de çîyokê xeylê bala anceno maddeya hêştina. Gorê na madde ganî per û şarî bi azadî teorî polîtîka bibe. Bernameyê partî qetî statûyek pêşniyaz kerdine. Miyanê şarî de hedkariya girdigirêwtbî. Tena tayî serekê êşiran tersayene. Bi rastî înan di vera komûnîzmî ters êstbî. Newaştene mal û milkê xwe vîn dibikere. Nî miyanê de aşma teşrîna verena 1945 de serekê Barzaniyan Molla Mustafa Barzanî û nêzdî 1000 merdim edziyê çekdarî şinora Kewtî Rojelatê Kurdistanê. Molla Mustafa Barzanî badocu generalek tede ofîseranê Yewîya Sovyetan rey de pêwînayîşî kirdî. Leşkeranê Yewîya Sovyetan zirê vat ki wa gorê fermananê Gazî Muhammedî têbigero. Têbî Molla Barzanî nowaştiş qebûl kerd. Ajananê Yewîya Sovyetan aşmanê teşrîna peyene û qanûna 1945 de miyanê êşiranê Kurdan de xebatê xwe rêxistin kevlîşî zêdînayê. Tayê êşiran sey mamaş, mangur û dehpokrî paştî nedayê. Rexmê nî tekoşînê azadî devam kerd. Pêşînê kanûnê de Tebriz kewt binê kontrolê hikûmetê şarê Azerbaycanî. No qewmiyayîş bêguman têgerayîşê Kurdî serozî tesirdar bî. Na çerçeve de destpanjê kanûna 1945 de mehabat de kombiyayîşê ku mühim û girt viraziya. Serekê êşiran temsilkarê PDK İranî Molla Mustafa Barzanî û hirî ofîserê Yewîya Sovyetan teorî nî kombiyayîşî bî. Uza de hikûmetê şariyê Kurdî îlan bî. Gazî Muhammed vîst didiyê çeleyê 1946 de sê serê komarî veçîniya. Goreyê tayî çimeyan na rozê eylî wextî de komara Muhammadî amê îlan kerdene. Paytextê komarê Mehabat bî. Gazî Muhammedî fikriyayêne ki kokê Kurdan medan ra yeno. Ey formûlî kerdene ki Mehabat yeno manaya cahê medan. Hikûmetî şaristanê bi nameyê Mehabat bokan, nekede û ûşne girêwtî bidê serdestiya xwe. Miyanê hikûmetê de tayî fîgûrî û wezîfeyê zî xeylî balkêşî. Mavacê Berazayê Gazî Muhammedî Muhammed Hüseyin Han Seyfî Qazî wezîrê şerî bî. Cigerayox Roosevelt nûseno ki Seyfî Qazî Molla Mustafa Emîr Han Şîkakî Hama Reşîd Han û Zerobek herkî rûtbaya Mereşalî girêvte. Komara Mehabatê de herçî gorê bernameyê partî amê ca ardene. Dezgehanê fermiyan de ziwanê Kurdî şuxuliyene. Domanan perwerde bi Kurdî girêvtine. Warê çapemeniyê de xeylê weşanê rûmetinî qewmiyayê. Misal organê çapemeniyê PDK İranî Kurdistan, kovara Ciniyan Halala û kovara Domanan Grûgelî Mindalan miyanê nî weşananda bî. Yew jî kovarê edebiyatiyê bi namê Hawar û Hilal weşaniyayê. Nî kovarê çapxaneyeke bi destê Yewîya Sovyetan diya de weşaniyayê. Komara Mehabatê de tiyatroya Yewîn jî amê akerdene. Oncuna Ciniya Kurd İran de reya Yewînê wayîrê heqê terbiyayîşê cuya siyasî bî. Komara Mehabatê de bezirganî zafî Yewîya Sovyetan rey de viraziya bî. Bi taybetî mabênê hikûmet û wayîranê her de antagonîzm û sinifkî est bî. Badê ki komarê îlan bî, tayî wayîranê her re cayê xwe veradayî û şîî Tahran. İnan waşt ki pê hikûmetê Tahranî hemkarî virazê. İdareyê Qazî Muhammedî herek wayîranê her ra mendî mabênê dewzanê beherreyan de parî kirdî. Tayî her rîzî diyayî keyê Barzaniyan. Rixmo ki îdareyê Kurdî xiret kerd ki mabênê wayîranê her
û devizanê xizanan de pek yewtiş virazo sınıf serdesti nêzdîna polîtika nebî. Komara di şiîra Dildarê ya namê Rê Bîn Yunus Raûfiya bi nameyê ey rexîb sey marşı ameyê qebûl kerdene. İdareyê Kurdî hêrinda qewetanê asayişê İranî artêşa xwe awan kerde. Yên û fikriyayêne ki anatomiya çêkûya pêşmerge deyagê Komara Muhammedî bena. Badê roniyayişê Komara Mahabadî herêma İranî de rewşê awiriyayê. Mabênê Yêwiya Sovyetan, Amerîka û İngilistanê de peymaneke imzibî. Goreyê peymanı nî qewêtî İran ra vêciyayê. Yêwiya Sovyetan yewzî hikûmetê Tehran rê de derheqê wêtîşê neftî de pekerd. Binî hewayekî gulanê 1943 de İran de yew leşkerekê Yêwiya Sovyetan nemendbî. Artêşa İranî aşma kanûna 1943 de verî êrişê Azerbaycanî kerd, bado kewtî Mehabat. Tiya de vera hezanê İranî tu xweverdayîşek nebî. Keyê barzaniyan rema nekede û uşnû. La Qazî Muhammed û merdim edzî Mehabat dimendî. Mehkemeya leşkerî bado derheqê înan de cezaya mergî daye. Bi rastî Rojhilat û İran de popülariteya Qazî Muhammedî est bî. Coka hikûmetê Tehranî verî newaşt ê dardibikero. Labelê Badocu qerarê xwe bedilna û hîrîstê adara 1944 hawtî de rastiyê çar çira de Qazî Muhammed, Seyfî Qazî û Sadr Qazî qetil kirdî. Tenkîrok hetê Komara Tirkiye ra serranê 1920 û 1920 de amê rayra berdene Rojhilatê Kurdistanê de zî qewimiya. Nî konteksî de nî di dewletî manene pê. Vaneke hesb ne awuriya tena rengecî awuriya. Temaşî kerdoxê Ercayî seba sebr û eleqeyê şima xêlî spasdarî. Keremê xwe ra kanalê ma YouTuberê abone bibe. Xizir şima de heval bo.